tini ang sinikai tono belakena hambai maruo tai tirpra hasteni bebak takhok bukhok mafasongno tayani saksanayno tini hayong gonangei subraiji Kristo asaimani a salnoruk sawi hohom dodom khlai 25 December ni salo hayong gonangei khatung khajakai Jesu Kristo asaimano lamsogoi khulmani salo ang jotono khata hamya pharo tai ang saklanya musungo je subraiji Kristo asaimai bisingtei bebak hasakani bebak borokni nukhungo khakchangma tongthang tongthongma tongthang tai hamjaklaima tongthang abose ang tini o Jesu Kristo asai je salo sing bono celebration khayo a salo ang abolo ang diayo borong thani abo tongthang nei asole sing subraiji Kristo o hasakao tamni bagi asaikha sing nasik nakhikai kwbangma angle tei kwbangma lama tei sing wan suktai tongo sing saimano elambago sungno sama hangkai sing elambagni John ni chapter 1 verse 1 besap sani betang tang sawo sing nukai sing nungmani hingkai kok yaphangni simino tongo kok yaphangni simino tongo kok kaitor bai tongo a kok no kaitor yaphangni simino kok kaitor bai tongo bini yak tino kaitor bebak no snam baikya asak snam jagmani bisingo bono karai mungsapano snam jagya sungelembago phang nukmani hingkai kok yaphango tongo kinda kok no kaitor kindu a kaitor no bini yak tino o hayungni bebak manino snam baikya hni sungnugu angkai sungoro elambago yaphang busapni berem sani betang tang saunake sungnugo yaphango kaitor nokharok tei hayungno snamka sungsaimano o hayungno sabo snam hingkai kaitor o hayungno snamani sungnugo hingkai Jesu Kristo je asaimani kokno sanani sekang yaphangni kokno sung kisa cheri naya hingkai sung Kristo Jesu tamni bagai o hayungo asanya nangka sunghabno buji sugui manya ngawani bagai ang tini sanai ma hingkai tabu hayungno sabo snam jodino sung sungkai sung saimano je elambagono a kok sawo yaphango kaitor nokharok tei hayungno snamka sung saimano o prithibi ba hayungno snamna hingkai kaitor se bo snamu hingkai tebo sung nungma hingkai sung elambagno nungmani hingkai yaphang busapni chapter 1 verse 26 o sung nungma hingkai hake kaitor hayini saka phaiji sungbai kosolke borokno snamnai gorobo sung nungma hingkai hayungni sal tal nokha sumui bufangwa phangno kaitor snamka kintu snamani ulo nainei mani o hasakao borok kurikhu kintu aboni bagi kaitor bo kaisa wan sukmung kotor bo tumani hingkai phaiji sungoro nungmani hingkai phaiji sungbai kosolke borokno snamnai sung omhai keno snamnai nisak mane kaitor borokno bo snamani sungoro nugu hingkai sungoro tabuk ang sannai mujuma hingkai sung o hayungno sabo snam hingkai sung nugu je kaitor snamo hingkai borokno sabo snam hingkai borokno bo kaitor no snamo amhai ke sung nugu hingkai kaitor borokno snamo tai kaitor bo sakbai thamno borokno snamo kaitor bo sakbai thamno o hayungno snamo hingkai ingreji kok bai ba kok sai bai sakai sung bono saimano he is the creator mane bangla bhasha bai jodin sakai o srishti korta sini kaitor hingkai bo o hayungno snamnai borokno snamnai bono bebakno snamnai kaitor sung saimano hingkai bo snamani borok sung nungmani hingkai elambago sung nungma hingkai elambago sung nungmani hingkai borok no bo snampano borno Eden bagano tonka Eden bagano jepro borok no tono afro sung nukha kaitor dangai ma dangai phaboro no ibibi adam a borok khorok ninya borok no Eden bagano jepro tono kaitor borno saka
bagani bufang bothairok bebong norok chadi kintu bagan kringke charo bufang phangsa tongo abono ta chadi abo chakai norok sumsok nai pap nai nei kaitor bo sakno mana khai reka angkai sing nuka je puilani borok kaitor bai sramjanai sabo hni singkai sing nugo je ibi bai Adam bai hoba singhono Adam bai hoba khorok nino kaitor snamka borok no snamani lo borok no borok ton khangkai iden thaibleng bagano borok no tonkha jepro iden thaibleng bagano kaitor Adam bai hobano tonfru borok ni thani sumso krei borok kaitor bai malai tongmano kaitor ni kibi kiriya lablasia borok kaitor bai close relationship borok belai kheno gathalai mung kaham kaitor bai borok ni halok kaham afro tongo engkai sing elam bago nungmani engkai jepro kaitor bai borok ni halok kaham ungmani jorao kaitor na kebeng nai kaitor bai sukna hani re khlai raho janai bono hono Lucifer abo to borogya abo khai pholase bo phai buri mano sabaikya norno kaitor tamoskha engkai aburi ma saka dangai ma sakata sungno to kaitor sawo oro borong ni bufang bothairok bebongno chadi kintu phangsa bufangno ta chadi ni sono mana khayo kintu kaitor bai sukna hani re khlai raho janai Lucifer bono shaitan mohno bono dragon bohno bo kaitoni snamjak aburi no dangai mano phai puila belok phaikya bono temptation khiklai peke je norno ba kaitor ba norok ba gyan ganang nai kirjago se norno ba abono ta sadi khnis mana khaible norok sa sadi norok sa hangkai norok sikring nai nong imokol kiyogui thanai norok belai khana sinai awon bagai norok sa sadi hnai kaitor bai khlai raho janai Lucifer phai dangai mano sabaikya engkai dangai ma bini kogno khanawi belai khana bkhawo belok jakha afroke botamkha kaitorni kogno noroi kaitor jeta tasari ni samani sima phangbo thanyo bo jakha chama logino bo tamkha engkai bo kirinani chengkha bo laisinani chengkha bo sumsoknkha bini bo sainyo botlangai dangai phanobo bo sanakha gamake sungnugo je ya phango laibuma sungnai kai o hasaka o jotoni hamjak mugei snamani kaitor snamani kai borok no kaitor snam ga borok no iden bagano tonman se kaitor bai rekhlai raho janai Lucifer sibukni rupnai phayei kaitor jeta ta khlai di hnei mara khlai mani sima phang buphangni bothainyo chama bagai dangai ma bai dangai pha borok sumsok go khlaikha ga sumsok khlaikha ta mangna engkai sumsok ni man thainkai ma theinai engkai abono sungsaima ka borok tai theiai tongmaliya borok ma theinya nangsinai sumsok ni bagai kaitoni kok khlayang mani bagai ga kaitor to borok no belai ken hamjago kaitor borok no belai ken khairok jago kaitor salbrum brum borok bai tongna musung jago abose asik hamjak mani borok se kaitoni kok khnayangai sima phangbo thainyo tasadi hnei chama bagai borok sumsogo klaikha borok kaitor bai kagui thangka mane bongni somporko to kaitor bai je gathalai tongmani abo kakha gawani bagai sungnugo je kaitor borok no asik no hamjago kintu haipano borok kaitoni kok khnayangma bagai kaisa ga tamang kai borok sumsogo klaikha sumsok mani na pap kaitor ni baskango borok pabungkha tai kaitor bai kathalai tongmani abo kagei thangka gawo kaitor to borok no habo hamjago subu snamo hangkai bo belaino bkha dukhu nangjaka ani snamjak borok ani kokno khnayangai tabo pabo klaikha borok ma thaisinai borok ang bai kathai tongmani ang kaitor bai iden bagano kathai tongmani sima phang bthai chama bagai ang bai bo kagei thangka garo ang sanamo jomaka duita karon kaisa hangkai sumsoko borok klaikha tai kaisa hangkai kaitor bai somporko kagui thangka gawani bagi kaitor bo naimani hingkai bo bini hamjakma borok bai bo tongnani musungjago bini slama borok bai bo tongnani musungjago gabai elem bago sungnungmani hingkai ang kisisa naine oro sung room mo naikai sungnugo
rumo sengnai le ni kisa sengnai nyai oro sengnuma angkai kaham khoroksapon korikha kaitona naitungnai khoroksapon korikha bebak borokno kaitoni lamani pheri thangbai kyani saw angkai sengnukha je kaitor bai borok kagmani bagi borokni obosta tamungkha angkai kaitoni lamani pheri thangka kaitor bai kagui thangka kaham khoroksapon koroi sinai khoroksapon koroi kaitona naitungnai khoroksapon koroi bebak borokno kaitoni lamani pheri thangka ni saw kaitor to borok bai tomna bagi se borok no snamani abo se a borok se kaitoni lamani pheri thango ni bosaw elem bago seng nungmani ta gauni bagi seng kaitor o lama phermano ba kaitor bai kagi thangmani somsok khlai kaitor bai kagi thangmani abono taiwisa borok bai somporko stapon khanya bagi se seng Jisu Kristo o prithibi o asai phayo angkai tabuk borok ni obosta tamu angkai seng nugo je Jisu tamni bagi asai seng nukha angkai seng elem bagno seng kisa naine Jisu tamni bagi asai nya nangka ngaro seng numa angkai bo besa sela khorobo mathai ni chapter 1 ni 21 bo besa sela khoroksa banai hake neng bono Jisu hunai mung phardi tamni hunke bo bini borokni sumsokni yakni phiyognai angka seng saimang kaje asole kaitor tamni bagai sumsokni yakni phiyogna nang seng nukha je yaphango ibibi adom kaitoni kok khnayangui kaitoni kok khnayangui sumsoko klaikha sumsokni bagai ma thaisinai angkai a sumsokni bagai kaitor bai kagi thangka gawoni a kaitor bai kagmano taisa boros kok sai bai saka kai reconciliation borok bai kaitor no taisa katharnani bagai bo o hasaka o taisa bo manukjak phaimani a sal je seng hayung gonangai Christmas ni sal je hani seng khlaimani ba hayung gonangai borok celebration khaimani seng sal no celebration khaya Jisu no seng celebration khayu bo o hasaka o phainukjak khaikya a Jisu ga Jisu no horo sama angkai bo omo hingkai seng dierong ni bisingti sajakmani koknang ke saune bo bosa sela khoroksa banai hake neng boro Jisu hunai mung phadi tamni hinke bo bini borokni somsokni yakni phiyognai angkai Jisu tamni bagi asai ke asole Jisu sabo Jisu hingkai o hano slamnai prithibi no slamnai hayung no slamnai borok no slamnai bo kha kaitor se kidu kaitor tutai phano bo borok ngai o hasaka o manukjak phaikya tamni bagai borok ngai manukjak phaikya tamni bagai borok ngai asai phaikya hangkai oro elem bego sungma kai hage neng bono Jisu honi mung phadi tamni henke bo bini borokni somsokni yakni phiyognai karon somsokni yakni borokni obosta sungnugo je borokni obosta Jisu Kristo prithibi phayasini sekang borok somsokni yakni yognani kuno lama kri angkai jepore somsok angkai tamo seng somsok angkai sini thani tam phaisok angkai somsok angkai kaitor bai kago kaitor ni chatai tongyango gawon bagai kaitor bo musungjakma angkai borokno kaitor naima tikhe tongnani bagai bo musungjago gawoni bagai bo tam khlaikai somsok angkai kaitor thani majra ganang condemnation mane majra ganang somsok angkai bo ma thainai bo kaitor ni boskango majra ganang tai bini mathangjakman lamao bo krei ngabai ke khakchangma bin thani krei ngawani bagai subraji Kristo tamni bagai o hasaka bo ma phagya angkai borokno somsokni yakni phiyognani bagai se Jisu Kristo 2023 bisini sekang Judea hani Bethlehem Jisu asayo gatabuk sengsemi mano Jisu tam bagai asai segabang proshno khlai mano কিন্তু Jisu Kristo o hasaka bo asai phaimani karon kai bo borok ni rup nawi
bo kaitor ni sajla ba kaitor to tei borok ni rupnawi bo o hasakao asaimani karon hingkai hayung ni bebak borok somsoko klaijak no somsok ni yakni phiyoknani bagui se bo hasakao asai. Hingkai bo o hasakao somsok bo bosongni borok somsokni kokno sa hingkai hayung gwnangni bebak borok abo kuno khoroksaya khorokniya abo wanjui tiprasa molsom kaipeng nini sara prithibini je borokni asainai a borokni bagainya bo target biong bini target kaitor ni target hingkai bebak borokno somsok khlaikya haike chung hajak kaitor bai hasal khani saw kaitor ni target hingkai o hasakao borokni asainai bebak borokno sa target khai bo o prithibo a somsok ni yakni phiyokna bai bo asai phayo au belekini important gaoni bagai sangnugo je jisu tamni bagai asai kaisa karon hingkai borokno somsokni yakni hoite phiyoknani bagai se bo phayo. Hingkai second ang second samnai ba hingkai jisu kristo hasakao tamni bagai bo asanya na hingkai borok kaitor bai kagui thangka kaitor bai borokno taisa katharnani bagai se bo o hasakao judi ahani Bethlehem asayo abo kaisa karon. Number 1 ang saka somsokni yakni phiyoknani bagai se borokno somsokni yakni phiyokna bagai bo asayo. Second ang saka kaitor bai borokno katharnani bagai se bo asayo bono reconciliation no. Gayon bagai sangnugo je Jesus Christ asai mani o hasakani borokni thaniwo abo belekhe nangmani abono hayung gwnanggai bebak borok khatung khajakai Jesus Christ asai mano yasak layo khulung layo borom layo tamni bagai hingkai chini nini ani papni bagai जों जेफोर थैया नां दङ आरनि होइते फियगना बागैसे bo आसाइमा बागै आनि बदला bo ani lama slamnani bagai asaimani bagai borok khatung khajakai bono lam sugnai enga tai kisa ang sanamo sumakai Jesus Christ asaiman tai kisa karon kai bono no salvation poritran ba mothangnani bagai o hasakawo somsok gonang borok mothangjagei mania gawani bagai Jesus tamas khaba angno lama angno kubui angno langma ani bisingti phayake khoroksapan aphanoro phaimania nisau angka Jesus Christ ta kisa asaimani karon hangkai borokni langmano mothangnani bagai chukna haut langnani bagai se bo hasakao asai phayo gawani bagai angkai bini asai phaimani bini asai phaimani karka bini hamjakma awani sang elem bago John 3 ni 16 raikai ba John chapter 3 verse 16 naikai sangnugo je kaidor sungsano asike hamjakma bai bini songdari sajalano rohoka bini sajalano puito khlainai borok bo komoriai mothangjak khlaimana teke kaidor bono rohoka जों je kaidoro sangsaro jisono je homa ba jiso je asai phaimani abonka bini hamjakma kaidor sangsano asike hamjakma bai bini songdari sajalano rohoka jisono je bisas khainai borok bo komoriai mothangjak khlaimana teke kaidor bono rohorka engke sungnuka je Jisu o prithibi o tam bagai asai engkai papi rogno papi yakni phiognani bagai engkai second no engkai borok kaitor bai kagi tongkha kaitor bai borokno katharnani bagai taike he sungnuma engkai number 3 wo engkang sanamu juma engkai Jesus Christ o prithibi o bo phaimani ba hayongo bo phaimani asol taike se karon engkai borok ni langma sung jotono hasakao borok ngai asai ke sung jotono salja ma thainyai elem bago sama tongo waisale joto borok no ma thainyai abono lo kaitoni baskango bus thumjaknai tarmane bisaro ma basanai engka bisaro jaga tongo kaisa kai chukno halatai keske morke norok bono sorgotai norok hini sawo bangla kokbai kai engka tabuk sung thaimani ulo sung boro thangnai karon chukno ha mane kaitor tongmani jaga kaitoni tong thai jaga engkai borok prithibi o borok asaini rok jate thaiman ulo jahate keu phono norko thangtang abo kaidor naya ba morke o thangtang kaidor ko khonnaya borok no kaidor hamjago awon bagai bebak borok no bo chukna haut langnani bagai bo o prithibi o phai borok ngi asai phayo
Gauni bagai sing belai keno akor no sungwan sungna nago Jisu tamni bagai o hasaka o asike hangkai sing nugo je sing borok pheimani ulobo sini pholano chukna hawo kaiton thaniwo tonani bagai a ব্যবস্থা khlainani bagai boni bisingte lama ngnani bagai se bo hasaka bo asai phayo gaun mang saka je sing ek number saka je somchokni yakni phiograni dui number ang saka kainiyong saka kaitoroi borok no teisa gothar nani bagai se bo o hasaka o asai phayo hangkai teke sama hangkai borok pheimani ulo sini phola chukna hawo tongui manani bagai se bo hasaka phayo hangkai teke sa last to ang sanamo chuma hangkai bini asai mani teke sa chaita karoni bising teke sa last ni karon ang sanai hangkai to give joy, peace and happy. Jisu Kristo hasaka wo sing Isaiah ni bisa bogo sing naikai sing mano je Jisu tam bagai asa ki hangkai bebag borok no khapang srangna ba tong thornani bagai se bo asai ru sing hasaka o nasi naikai gungma borok thani tam nuk hangkai borok khaksang ma korei kha tong thongma korei joy ba borni hope asa korei gawan bagai Jisu Kristo bo o hayungno so sanamo borokno sanamnai bono ba o hasakani nugmani mani nugya mani bebak sanamnai bose gawan bagai bini snamjak je kaito bai snamjak borok ni bokhawo khaksangma tongthing agonyo sobrai Jisu Kristo bo Judea hani Bethlehemo bo asaima hengkai bo borokni bokhawo khaksangma rnani bagai sipayo agonyo bo sawa angno khaksangni bugra nei Jisu hangkai khaksangni bugra bo khaksangni bugra ngai se bo hasaka wasai gabon bagai sing side number point ang sanamo songkai to give joy, peace and happy kai toro prithvi wo Jisu Kristo sing Jisu bo asai mani karon hangkai borok no khaksang rnani tong thornani tai ashar rnani bagai se bo asayo gawani bagai sing o hasaka borok sing asai nyerok sing Jisu asai mano belai kheno sing borom rnanango awani bagai sing bono khulumlayo bono yasaglayo bono tei tong thonglayo tamni bagai hingkai sing saimano bo sini bagai tamu khlai kya sing ta proshno khaimano Jisu sini bagai tamu khlai kya ni jodi proshno khaike sing saimano number 1 hingkai bo asaima bai bono pujo khlai sing sumsokni yakni yogui mankha ek number ang samani bo asai bo jodi asai hingkai sing bono bisas khayen lama tongla ko bo asaima bai je pujo khlainero bo sumsokni yakni yogui mankha ka bo phaimani karon hingkai borok no sumsokni yakni phiograni bagai ni bo asai phayu gawani bagai sing bini thane a kaham samung kaisa sungnuka je sini sumsokni hoite yognani bagai bo lama khainya bagai bo asai phaimani singnugo ngai second no sungdam nuka hangkai sing second no sungnungma hangkai reconciliation ba kathalai mani borok bai kaitor taisa kathamani I sungnuka je iden bagano borok bai kaitor kathalai mani kagai thanka hangkai abon bagai sobrai Jisu Kristo Judea hani Bethlehemo asaima bagai borok bai kaitor taisa kathai manka agunya lembago sungnugo je tamke kaito bai borok no katharnai khoroksa tongo a borok nokha bo Kristo Jisu ni sa gawani bagai sungnuka number 2 hangkai bo samung khaiman hingkai bo kaito bai borno katharnani bagai bo o hasaka o bo asai phaikya ga je kuno borok o prithibhi ba hayuni borok kaito bai jodno kathana musung hangkai a Jisu no bisas khaike keno nang kaito bai kathai manka a samungno botang phayu ga nang o hasaka ni borok bose sungno slamnai hayuno slamnai borok bose hayuno slamnai bose sungno slamnai bobai sung kathalai tongani kaito bai kathai tongani awo sini belai kheno nango ga taike sang sama hangkai mothangjagmani borok no mothangnani bagise phola mothangnani sing bono ingreji ko ke sakai sungno salvation bangla basa bai sakai poritran hoso a poritran ba salvation ba mothangjagmani bonoman sabo tubui phaikya Jisu Kristo Judea hani Bethlehemo sing Christmas ni sal ni je tau palai ba a sal
jisu je asai mani je dinu pa sai cheng bo all je asai phai mani au bele khana important gaun bagai bo jodina asai hangkai borok mo thangjani lama angla khamo gaun bagai sing a salno bele khana gurutorwi sing tong thoklai tai kisa hangkai sing jisu asai man tai kisa karon kai borno khakchang marnani tong thongmarnani tai a sarnani bagai bo asai hangkai sunu khaje mera murnai rok jisu kristo asai por mera murgi dongko sobrani swai rok phai pohor sing sapai pro ang bebak borok ta norok tai kildi ang bebak borok ni bagai khapang sanai amti kothoma kaham tui phayoni saklai mani chungnugo gawan bagai ang tinia tai asa kabang kok sanamu ya phaje sing taklai bisine o Christmas no ruksawi o Christmas ni molo ba o Christmas ni jisu asai mani salno mudu khlai celebration jisu no celebration khaimani a salo phanisang khatong khaja kai jisu no yasak laina jisu no khrom laina tai bini kothoma no hayung ganangai sing saklai lena gawan bagi phade sing tini ani kokno je khlai jongai takho bukhro no obor ani koi mung ke phade nengang tabu bo jisu no kaidor ni yasagya khom kai sing wan sukdi karon bosa mo thangnai sing bosa somsok ni yakni phioknai bosa kaito ni kaito bai borok kathanani lama khlainai tai bosa kaito bai kathai manani a lama no bo snamui klangnai tai bo simise mo thangnai langmano mo thangnai tai bo simise khakchangma rimanai a kaitor o hasato asai paikya angkai bini asai mani sal muitu khlai hayung ganangai tongtholai tongo phaji singbo hayung bai baksa miliwei sing khatong khaja kai subraji kristo asai mano sing yasak laina hoham dodom kai khatong khaja kai sing tongthoklaina anga saktai kok sanamu sunglia elam bagni kok samate kaitor sing katal ke hamari khaiteng